Hello bhei lok, te ecche aro toma idu arokko upcoming gaan loi lungongi, gaanno ejette ole Huji Production YouTube channel-ot, te se sale gaanno seo ekkana guri. Te ei gaanno nangan odo jatte ole Hudu Jebe O Gaburi. Te gaanno onek dol oye, agettun sele tara editing onek improve gocchon. Agedi video noi ar ikko video gun onek pattokko oi jeyon noi. Ikko video no color grading onek dol dol or. Tarar onek talent age, mobile loi editing guri guri balukko dol dol gaan nigiliyon. Tarar viral gaanno olode ole Biju Biju guri, jibe nahi Biju lokke nigiliyon. Gaanno location aniyo sera oye, Mizoram-o idu suguri bagano idu dol dol location-ot shooting gocchon noi. Bana ei gaanno noi, Dangu Audition Chakmar ikko gaan aro, aro se loge Biju Biju guri Rekke Rodagir gaanno, se gaanno ei baganot shooting gora oye. Te je sale gaanno honna honna singer elak aro honna casting-ot elak se oi. Te ei gaannot ami casting-ot se ebonge ole Sunil Chakma ar Osmita Chakmare. Te se loge supporting role thebakke ole Rippo Chakma ar Sanjeev Chakma. Tumi juni gaanno teaser-an se dago, gaanno robo aja gorong tumi bekkunor gom lakke. Gaanno singer elode ole Sijir Bindu Chakma. Te ei gaannor cameraman se ebonge ole Surat Kusum Chakmare. Gaanno nachchaniyo onek dol dol oye, gaannor choreographer honna age hijeni siyen do hobor no pelung. Te gaannot nigilile male honna honna sebatte bacche ago hamakkai comment goccho. Te tara Biju Biju guri gaanno highest view jiye, se gaanno bej color grading hintu dol no degong. Highest ei gaannot color grading ekka dol oye. Te tumi ei gaanno hamakkai support guriba nigilile male. Te ecche ei video bo toma idu henjan lakke, video bo dol lage dile hamakkai subscribe gurinei video bo like guri dijiyo, dega obong arekko video-t.